Si Waɛli. Ruḥ azekka rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad yekk lḥif. Akken i d-ḍebbreɣ, ay d-inin mačči akken ilaq ad wexxreɣ, mačči d win yettwexxiren. Akken i d-ḍebbreɣ, ay d-inin mačči akken ilaq ad wexxreɣ, mačči d win yettwexxiren. Nekk ad hebleɣ, kecmen-iyi ijenniwen, xas ma ṣebreɣ, bɣin-ak-d wacciwen. Nekk ad hebleɣ, kecmen-iyi ijenniwen, xas ma ṣebreɣ, bɣin-ak-d wacciwen. A Si Waɛli, ruḥ azekka rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad yekk lḥif. Argaz ifehmen yettḍebbir berra i wexxam, iɣ yeswa aman, tesserqis ma kunwi teswam. Argaz ifehmen yettḍebbir berra i wexxam, iɣ yeswa aman, tesserqis ma kunwi teswam. Bnan ixxamen, tidak iqedmen luqam i ten-ihudden, tidak ur nesɛi ttexmam i bnan ixxamen, tidak ixedmen luqam i ten-ihudden, tidak ur nesɛi ttexmam. A Si Waɛli, ruḥ azekka rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad yekk lḥif. Ɛyan yirgazen i yesɛan yir tilawin, xedmen qqimen, ur yettban i d-ittawin. Ɛyan yirgazen i yesɛan yir tilawin, xedmen qqimen, ur yettban i d-ittawin. Win ihelken i yettnadin win yettdawin, wi ɣ-ikerhen d taḥemmalt ad t-yawin. Win ihelken i yettnadin win yettdawin, wi ɣ-ikerhen d taḥemmalt ad t-yawin. A Si Waɛli, ruḥ azekka rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad yekk lḥif. Ayen akk i d-nenna ur t-nesɛi ara deg wul, ur yesɛi lbenna. Nefka-t-id kan d lemtul, ayen akk i d-nenna ur t-nesɛi ara deg wul, ur yesɛi lbenna. Nefka-t-id kan d lemtul, ayen i wen-nmenna ad temyeḥmalem seg wul, lwerj d lbaḍna. Yal argaz fell-as yeggul, ayen i wen-nmenna ad temyeḥmalem seg wul, lwerj d lbaḍna. Yal argaz fell-as yeggul. Ddunit-agi, ay yufa, ay bub di lufa. Sɛan akk medden zzher, siwa Uḥemmu meskin. Ad s-tiniḍ hudden leǧwameɛ. Akken i s-tenna Nna Ḥnifa, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ad iniɣ ulac win yesmuqulen. Waqila ad tt-id-ɣenni. Ulac win d-yeslen normal. Xas ḍṣa zzman bu tlufa. Zzher-iw anda tensiḍ, anda tensiḍ, di lexmis neɣ di lǧemɛa, neɣ di lǧemɛa. Ala Ziliya. Alu, a ṣbaḥ lxir a Ziliya. Yak labas? Ula ar ça va, lḥemdullah. I kemmini? Awa labas. Anda lliɣ aql ad tedduɣ ɣer lbilaj. Ad leḥḥuɣ ɣer lbilaj. Ih, amek am d-fliksiɣ? Il n'est pas de problème, am d-fliksiɣ acḥal tebɣiḍ, am d-fliksiɣ 100000, 200000, acḥal tebɣiḍ. Ih, ad leḥqeɣ ɣer lbilaj am d-fliksiɣ, mačči d problème. Ar testahleḍ, am d-fliksiɣ 400, 500, maɛlic, ayɣer, ulac lexsara deg unect-agi. Ih, amek seksu? Hawa seksu ur ttɛeṭṭil ara, ad nesseqreb seksu, ncallah. Ur ttɛeṭṭil ara. Akka ih, mala. Aql-i d abrid ar lbilaj, ad nemlil, ncallah. Tebɣiḍ ad nemlil, ad nemlil, il n'est pas de problème. D'accord. Aql-i ihi d abrid. Akka, bye bye. Akka ihi. Ad laxrit. Amedra, anwa i yeqqimen akka ɣef uẓru-agi? Ay yettxemmim neɣ ay ihedder weḥd-s weḥd-s? Nekk ur t-frizeɣ ara mliḥ. Ma ur skiddbeɣ ara, wagi d Uḥemmu. Rǧu kan, wagi ass-agi ad t-sduqseɣ. Assalamu ɛlikum. Assalamu ɛlikum. Labas, yesduqseḍ a Si Waɛli. Labas i telliḍ? Ça va. Ad dduqseḍ, a? Ad dduqseɣ, la ɣaleb. D wagi ay d lkuraǧ i sɛiɣ. Acu d wa? Ad s-tiniḍ ur iɛedda ara fell-ak lgirra. Rẓeḥ, rẓeḥ. Aql-i. Rẓeḥ a Si Waɛli. Yak labas? Wellah labas, lḥemdullah. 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 A Uḥemmu, yiwi-d Rebbi mi teqqimeḍ akka deg ufaruq-agi n yiberdan, ay ẓriɣ belli ɛerqent-ak. Yerna ur tesɛiḍ ara d acu akk iceɣben. Et pourtant, ur tesɛiḍ ara dderya i fa txemmeḍ. Neɣ tennuɣeḍ akked temɣart-nni. Ya xuya, acḥal tḥemmlem ad tkecmem gar yicer d uksum. Nekk tasaɛet akka ur sɛiɣ ɣef ad akked temɣart. Lḥemdullah. Nekk a Si Waɛli, tacacit-iw atta ɣef uqerruy-iw, mačči am keččini. A Uḥemmu, ur teẓriḍ ara belli argaz ur nesɛi ara iɣeblan lweqt-a mačči d argaz? Nniɣ-ak, xḍu-k i win i k-yexḍan. Ṣafi d kečč yuɣen akka 10 tilawin, ay d argaz, tḍummeḍ-d akk ddunit. Ihi akka kra n wussan ma yebɣa weḥnin, ad d-rnuɣ tis 11. Ad teččeḍ seksu d wecriḥ. Aya nekk mačči am kečč ineṭḍen deg yiwen ucifuḍ si meqbel lgirra ar ass-a, mazal kan tẓewreḍ deg-s. Aya lukan irgazen akk am kečč, ad ctaqen tlawin zzwaǧ, wa ad ctaqen yirgazen wid ad ten-imeḍlen. Aya ṛṛay yebɣan fell-ak xedm-it. Aruḥ ad tesɣimeḍ iman-ik, aql-ik tesɛiḍ lkazirna n warraw-ik. Kečč a Si Waɛli, teḍra-yak am win yurgan akken yeqqen axelxal. Mi d-yuki yufa-d d ccal. Ay a Uḥemmu, lmebred ur iḥukk gma-s. Wellah ar tectaqeḍ win ad k-imeḍlen. Ruḥ wiyak bru i tmeṭṭut. I tnadiḍ tin wigd ara tesɛuḍ dderya. Ya. I leɛnaya Rebbi, d anwa ara yeččen ayla-k? Ya. Ad ččen ibeɛcan. Aya a ḥbib d bu tteffaḥ, wana bu lebṣel, yettraḥ. Aya yenna-ak win yeǧǧa lweqt-is, iṭamaɛ ara lweqt n wiyaḍ. Aya Si Waɛli suq ṣṣbeḥ, tameddit fad n lerbaḥ. I tura nekk a Si Waɛli, ma sɛuɣ dderya taggara n leɛmer-iw, mačči d ddnub ad aruɣ i yiri-w. Qqaren, amɣar yebɣa lexrif dɣa yiwet wasif. Ṣafi, keččini aɣbel-ik d wagi. I leɛnaya Rebbi, i warraw n tileft anwa i ten-yettrebbin? Akken kan ad yebdu ay yedducc, wwet cercle ar la touche. Ay a lqum-agi, yeɣra i tɛebbuḍt n yemma-s. A nnger-ik a Mamun yefkan taɣyult d tiẓrit. Ṣafi, d kečč ara s-iwarin d acu ara yexdem. Yezmer ad yezzenz ddexxan, yezmer ad yezzenz kawkaw, yezmer ad yaker, Yezmer mim ad yeẓḍ ttqacirin n Musa. Ih. Acu? Anɛam. Ma yuɣal zelli-d kan a ubrid, tkemmleḍ-d ajdid, nebla tterbiya, ara tesɛu ara xir. Ma tesliḍ? Ad k-d-iniɣ a Uḥemmu. Kker s ttawil ad nkemmel abrid ar lbilaj. Aql-aɣ nɛeṭṭel. Ur nɛeṭṭel ara ya Ciwaɛli. Ad nruḥ ad neḥlu-d cwiya cwiya, i wakken ad lḥun ciṭṭaḥ idammen. Aya ihi. Kker fell-ak. Kker. Yalla, ad nettkel ɣef Rebbi. Yalla. S ttawil kan. Lḥu ihi. Ḥader abrid yewɛer cwiya dagi, ha? S ttawil kan, aha, s ttawil kan. Yeɛwej ubrid dagi. Ih, yalla kan s ttawil, lḥu, lḥu. Ruḥ. Imi k-d-nniɣ, nniɣ-ak ruḥ ad tɛawdeḍ ad tegreḍ ttawil. Ya, xaṭer tagi tcucer. Teẓriḍ leḥqan ad tcucer, ilaq bnadem ad iger ttawil. Nekkini tura mi sɛiɣ sin sin i deg mkul yiwen. Mi yessersen sin, ay refden sin wiyeḍ. Ula d keččini ilaq-ak meqbel ad truḥ temẓin-k irkel. Ilaq-ak ad tɛawdeḍ ttawil. Ad tesɛuḍ meqqar yiwen n webẓiẓ. Tamɣart teɛya a wlidi. Salam a ṛeḥmat-llah. Lɛeslama-nnek a mmi. Lɛeslama-nnek. Lɛeslama-nnek. Ma ulac uɣilif, ad kecmeɣ gar-awen. Iɛǧeb-iyi tteqsir kan, ad teqsirem akka. Ma ulac uɣilif. Wwi-k ilan tura keččini. Ur ihemma ara Lḥaǧ Bwilani. Ur ihemma ara. Dɣa d ayen ihemma. Dɣa lɛeslama-nnek. Justement, yegra-k-id Rebbi i lweqt. Seg llina, nekkini lakked Uḥemmu nhedder ur nemsefham ara. Suref-iyi tikkelt nniḍen. Ḥku-yi-d acu n lxilaf yellan gar-awen. Ma ak-d-yeḥku, d acu ara ak-d-yeḥku? Teẓriḍ a Uḥemmu, mi ara heddren yergazen, keččini tessusum, ttmeḥsis kan. Ihi a mmi, nekk deg wid i yettqabaleḍ akka. Zewwajeɣ berru. Uɣiɣ 10 tilawin. Allah ibarek, Allah ibarek. Sel-iyi-d. Sɛiɣ yid-sent 20 n dderya. Messeɛdik. Aya mačči am Uḥemmu ineṭḍen deg yiwen ucifuḍ si meqbel lgirra, ar ass-a mazal ay yezzuɣur deg-s. Yah. Ɣef akka a Ciwaɛli, aya icifuḍ-inu. Xir yerkasen xas d ijdiden, ad tesliḍ, ad tesliḍ ala. Cwa, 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 akka i tella. Assalamu ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Amek tella? Ahlan. Lɛeslama, Bacir, lɛeslama. Ur zeɛɛef ara a Uḥemmu. D nekk ara wen-tt-id-yefrun. Tura kečč, a Si Waɛli, mi tuɣeḍ akka 10 tilawin, yewwi-d Rebbi tesxeṣreḍ. Amek akka sxeṣreɣ nekkin? Ad k-d-iniɣ amek tesxeṣreḍ. Aql-ik tesruteḍ yakk ddunit. Ayɣer d azger nekkini? La. Tuɣeḍ tameṭṭut tamezwarut ur temsefhameḍ ara yid-s. Maɛlic ma terniḍ tis snat. Meɛna zzyada-nni akked lḥeqq n wiyeḍ. Amek akka d amur n wiyeḍ? Yeɛni, s wayla n tejmaɛin i tt-id-iwiɣ? Aniɣ teččiḍ lḥeqq-nneɣ a Si Waɛli. Ata yiwen d nekkini. Qrib 40 iseggasen di leɛmer-iw, ur xdimeɣ, ur rriɣ ttawil. Lukan tuɣiḍ kan snat tilawin, ahat si 80 i d-yeggran kan, ahat ay d-tṣaḥ yiwet. Ayɣer ɛni nger d tlawin? A lwexda yesɣaren aqelmun ɣer iḍarren. Taserwalt-ik, ur tessineḍ ara ad tbeggseḍ, la tettnadiḍ ɣef zzwaǧ. Zik kan akka, mi ma ulac uɣilif, zik kan akka. Sili taserwalt-ik attan tuder, sili-tt. Aneɣ, la tettɛanaḍ les jeunes-agi, la yettlusun akka taserwalt ddaw wammas. Ay, nekk mazal-iyi célibataire a Si Waɛli. Ay, ifuk zzman-nni n nneɛma yesɛan afriwen ur nettafeg. A les jeunes tura, am yefrax. Anda yella ujdid, ad t-id-awin. Waqila ur ken-yeɛǧib ara lḥal ay imɣaren, mi tessusmem akka. Aya nekni di zzman n lǧil-nneɣ, aɛdaw arumi yedder di tmurt-nneɣ lqern u 32 n sna. Ur yessiweḍ ara a ɣ-yekkes lḥerma. Tekkrem-d kunwi, la wen-slusun nnefṣ userwal. Ha? Yuder si lǧiha ufella, yuli si lǧiha n wadda. Ay, ala ken-sselḥawen s télécommande. Ay, aɛebbeẓ yuli, aɛebbeẓ yuder. Lɛib n uqlaw ɛewwur, ala. Di leɛnaya Rebbi, Lukan ad tennaɣeḍ d baba, ad s-tiniḍ ṣber cwiya, ad ssiliɣ taserwalt-iw, mbeɛd ad nkemmel amennuɣ. I leɛnaya Rebbi, ad akka Uḥemmu. A Si Waɛli. Akka. Akka, mi tuɣeḍ 10 tilawin. Ya zzman userwal bu tkumma, iruḥ a Waɛliluc. Dayen, xas ttut. Akka i tella. Wigi d les jeunes. Muqel, muqel ar tserwalt-is. Ad s-tiniḍ d 41 sna kimi tt-yels, ha? Tara kan icɣel, ha? Muqel, muqel. Icarigen, ipyasin, tilfiqin, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, asfalat micca. Ǧǧet-aɣ tura si llebsa-yagi. Teẓriḍ adrim ulac a Si Waɛli ɛzizen am lefriq. A lxalat n tura. Ad ttnadin d cci, mačči d argaz bu kruci. Ak yeɛfu Rebbi. Xas meẓẓiyeḍ tessneḍ. Tin wa ruḥ a qerba, ay d-in, ay amci. Ur teẓriḍ a Si Waɛli ttferrijen akk lfilm-nni n Ɛli Xandru, i d-ttɛeddin akken ɣef zzuǧ. D ṣṣeḥ. A s-inin akk i lemden-t. Justement, wagi i d-yenna akka isem-is Ɛli Xandru, atan ussan-agi la izewwej iberru. Ussan-a, atan la izewwej iberru. Awa, Dda Waɛli, neǧra, neǧra deg-k ad tseggmeḍ ulac. Ay a mmi, ur tessineḍ ara, mazal-k meẓẓiyeḍ. Aya, asɣar yeqquren, nǧer neɛqim, ur yettseggim, akken kan ara yeqqim. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. I kečč a Dda Uḥemmu, ayɣer akka anda teqqneḍ ay tebriḍ? Tuɣeḍ tameṭṭut tamezwarut, ur tesɛiḍ ara yid-s dderya, ad d-ternuḍ tis snat, ammer ahat ad k-d-yerẓeq Rebbi. D alef i kečč aqal ad k-d-yerẓeq, ma d nekk teǧǧa-yi tmacint truḥ, a nekk ay iɣaḍen d waki amur n zdat-in yečča-t Si Waɛli. Ad k-yeɛfu Rebbi a Dda Uḥemmu. Ameɛna, ula d kečč tesxerbeḍ-aɣ timsal. Lukan mi telliḍ meẓẓiyeḍ, tebriḍ-as i takka ur nesɛi ara akka dderya. Izmer lḥal d takka i d-iṣaḥen. Xas ur sɛiɣ ara yid-s dderya, maɛlic, nekkini neccuɣ d acimur. Ulac wis ara ten-ɛiceɣ. D ṛṛay igerrzen maḍi, meɛna mi ɛawed-as-d kan ad s-sleɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak, lukan i s-tebriḍ i taki, kečč ad tgerrzeḍ, nekk kif kif. Akka fell-ak. Ziɣ izrem yeteddafaɛ buḍic a Si Waɛli. Aqal ur teẓriḍ ara. Ur d-tunifeḍ ara ɣer da alma tebɣiḍ kra. Ha? Ẓri tura a Uḥemmu, ǧǧan-aɣ-k-in seg waki. Nekk awal bdiɣ-t yid-k. Wa cfakkeɣ yid-k. Tura ma tebɣiḍ ad tɛawdeḍ zzwaǧ, aql-in da. Ad k-ɛawneɣ s yidrimen d wayen nniḍen. U ma tɣaḍ-ik tagi, u ma tebruḍ akka, ṭelg-as dadda-k Waɛli ad tt-id-yawi. Aqendur d weɛmam sɣur-i. Wa k-rnuɣ ula d apurṭabl s ufella d akadu. Ɛawen-iyi nekki. Ih, d ṣṣeḥ, ɛawen. Awd keččini mazal-k meẓẓiyeḍ, ruḥ ad tkemmleḍ. Mazal-k meẓẓiyeḍ, a wlidi, ǧǧan-aɣ kan. Mazal-iyi meẓẓiyeɣ. Ah, nekkni d imɣaren, mačči kif kif. Akka a Uḥemmu. D waki d aḥemmel i yi-tḥemmleḍ, ya? Ih, awah, ḥemmleɣ. Ak-iɛawed Rebbi. Aya lukan xuṣṣeɣ ṛṛay a yemma. Ay acuɣer-ak zik-nni, ur ttraǧu ara mi d tura a Si Waɛli. Ruḥ ad tnadiḍ, ruḥ ad tḍebbreḍ, ruḥ. Meɛna win ad izrem. Wagi, d izrem, almi d tura i d-faqeɣ. Almi d tura i d-ukiɣ. Wagi d izrem, ur ttamnit ara. Win ad izrem. Ay akeččini d nnafeɛ, tebɣiḍ ad yi-tesbelɛeḍ. Lukan mačči d nnuba Rebbi, ad k-ɛefseɣ ɣef ɛebbuḍ, ad ffɣent wallen-ik am ilabusel. Meɛna tɣaḍeḍ-iyi. Mačči d taṣara fell-ak umexluq-ina, awi-d afus-ik ad k-tt-fkeɣ. Akka, akka i d irgazen, akka. Akka. Ẓer a Uḥemmu. Akka i d irgazen. Akka. Argaz. Yekkat yettwal. Acu kan waqil terẓiḍ-iyi ula d nnwaḍer-nni waqila. Anida-tt akken tebbuct-nni? Atta Waɛli, atta. Atta Waɛli. Aywa. Akka. Akka i d irgazen. Akka i d irgazen, a Uḥemmu. Ay, a teẓriḍ a mmi, uɣaleɣ-d ɣur-k ad k-d-iniɣ. Tewɛer tikli d wuccanen. Ma nɣiɣ-d, Yid ad ččen, ma nɣan-iyi-d, ay ččen. Ay akka ad ruḥeɣ. Acu teqqareḍ akken ya? Nniɣ-awen, slet-d ad wen-d-iniɣ. Acu ad tiniḍ? Teččam yakk lḥeqq-nwen, ternam lḥeqq imeɣban. Mɣin-awen-d wacciwen, teɛmer-awen Fransa lǧiban. Tettbeddilem s yeckaren, tettferriɣem ar ttbaren, tettum win i wen-yefkan. I tɛeggmem yakk ilmeẓyen, terram-ten ay libuḍen, tsuddem merra iberdan. Meɛna, awkil-nwen d Rebbi. Ay a kunwi s lqum-agi, asɣilem aɣrum imeqqi-d d iḥerfan. Aya, adrim, atan ar yizem. Izem atan deg umalu. Akka, ah. Argaz yeswa ma ixeddem, kečč tettwiqneḍ a uzaglu. Yugi leɛqel ad k-yekcem. Trebbaḍ ccḥem welḥem, tɛaceḍ am bururu. Wi ḥunǧren ad d-yezdem, ar daxel umalu ad yeẓdem, i wakken ad yaf lḥamu. Neɛmi. Wellah ar d lewhayem, teggumam a ɣ-tfehmem. Si Ḥemmu atan yessusem, yeẓra ayen i d-nniɣ d lḥeqq. Iles-is atan yeggugem, yegguma ar d ad d-yenṭeq. Atan yerra-tt i uxemmem. Yewwi-yi-d lexbar yeḍlem, almi d tura i d-ifaq. Yewwi-yi-d Rebbi yendem i tin akken yexdem. Ul-is yebɣa ad yeṭṭerḍeq. Ul-is yebɣa ad yeṭṭerḍeq. Ay, waya kan la tettmeslayeḍ. Ruḥ aql-ik d tizgi n mmi, ur yesɣar bejbej baba-s. Tamgerṭ-ik am uɛejmi, iɛelfen xedmen fell-as. Lmakla d asarimi, ma d lxedma jamais. Taguni deg yiḍ deg wass, tuɣaleḍ d aǧadarmi, ur tbeddleḍ acimi, lxedma-k d tixidas. Ad tecniḍ dha. A Uḥemmu, yalla ad nkemmel i ubrid-nneɣ. Anef-as akkin i winna. Xas ḍsa zzman bu tlufa, ttqejjim tesɛiḍ. A Si Waɛli, ruḥ-as kan rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad yekk lḥif. Akken i d-ḍebbreɣ, ay d-inin mačči akken ilaq ad wexxreɣ, mačči d win yettwexxiren. Akken i d-ḍebbreɣ, ay d-inin mačči akken ilaq ad wexxreɣ, mačči d win yettwexxiren. Nekk d hbaleɣ, kecmen-iyi ijenniwen, xas ma ṣebreɣ, mɣin-ak-d wacciwen. Nekk d hbaleɣ, kecmen-iyi ijenniwen, xas ma ṣebreɣ, mɣin-ak-d wacciwen. A Si Waɛli, ruḥ-as kan rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad yekk